Samsung QLED 8K pushes the boundaries of resolution. Step into a whole new world of reality. Samsung setrið Ormsson. Þú stjórnarið hvað þú kaupir. Við hjálpum þér með hvernig. Netgíró. Við erum velkomin í sjónvarpsþátt 4-3. Við ætlum að svona stikla á stóru í þætti dagsins. Við ætlum að ræða stöðu íslenskra knattspyrnumanna. Þeir fá ekki að æfa eins og aðrir og staðan bara nokkuð slæm er þar varðar. Svo ætlum við að heyra í seinni hlutunum. Tölum við Emil Hallfreðsson, leikmann á Ítalíu. Hann ekki í landsliðinu og hefur ekki verið undanfarið. Við ætlum að svona ræða aðeins við það hvernig það kemur við hann. Svo í lok þáttar ætlum við að ræða við Birgi Jóhannsson hjá íslenskum toppfótbolta. Íslensku toppfótbolti stendur í ströngu þessa dagana. Að smíða saman sölu á sjónvarpsrétti sem gæti fært félögunum auknar tekjur. Ætlum við að byrja á Rúnari Kristinssyni, þjálfara KFA sem er hingað kominn Rúnar. Sæll og blessaður. Blessaður. Heyrðu þið eruð að eins og við komum inn á í formálum að æfa við ansi mikla takmarkanir þessa dagana. Hvernig er það verið þjálfara að standa í þessu? Já, það ekkert sérstaklega gaman en við erum lent í þessu áður. Við erum reynslunni ríkari að einhverju leiti en þetta erfiður tímapunktur þegar að flest sjálfsagt allir þjálfarar í liðunum í efstu deildunum eru í ákveðnum farvegi, komnir ákveði langt í undirbúningi liðsins fyrir mót og það var mjög stutt í móti, allt var blásið af núna, þannig að það gerir okkur aðeins erfitt fyrir en við náttúrulega hlýtum þessu öllu saman og reynum að gera þetta eins vel og við getum, við megum æfa með 10 og erum eitthvað svona aðeins að reyna að þróa þetta áfram þannig að við getum gert eins og vel og við getum til að halda mönnum í standi því að eftir síðasta ár þegar við lentum í þessu þá fannst mér koma upp tölvöru mikið hafa mikið svona vöðvameiðsli og ýmislegt þegar menn byrjuðu aftur og það eitt að vera í fótbolta með bolta og sparki hann og svo annað að vera út að hlaupa og það var dálítið mikið þannig í fyrra við vorum bara út að hlaupa og reyna að gera eins og vel og við gátum, en þegar menn komið tilbaka og byrja að sparka, þá voru fara aðri vöðvar að kikki inn sem að kannski voru ekki búin að vera að æfa inn einu leiti og við lendum í tölvörum meðslum. Meina, horfandi á þetta bara á önnur lönd að Ísland eina landi sem að núna frá þetta kemur fyrst á og stoppuðu allir eins frá því í kannski maí á síðasta árið, það var bara allar aðra þjóðinu að haldi áfram með sitt íþróttastarf. Finnst þið skrítið hvernig komið þið fram með íþróttafólk hér á landi? Já, mér finnst Íþróttasamband Íslands, knattspyrnusambandið að einhverju leiti líka hafa kannski geta verið aðeins harðar í því að bera okkur þá saman við atvinnumenn deildir úti þar sem allt til alls en þetta verðum við bara að leifa þessu fólki að stjórna þessu og ég held að við erum öll að berjast fyrir einhverju og þetta viljum við að okkar sér samband sé að berjast fyrir einhverju fyrir efstu deildarliðin allavegana en sama skapið þá vill maður alltaf bara líka aðra deildi fá að gera eitthvað og þetta sé ekki bara einskorast við efstu deild en þannig er erlendis og við erum ekki á sama stað og knattspyrnu sambönd annars staðar í heiminum. Mhm. En meina þú sem þjálfari ert búinn að bara teikna upp frá kannski nóvember og fram í lok apríl eitthvað plana því hvernig þú getur verið með liðið þitt í topp standi þegar mikilvægu leikirnir byrja. Meina þetta lítur að setja svolítið svona taupluna aðeins úr skorðum. Já, já, ég yfirleitt tekum að síðustu 8 vikurnar og býr til sérstakt undirbúningsplan þar sem við förum meira í hlaup og útdalsþjálfunina og svo þegar hann dregur móti eins og var komið núna þá er maður farinn að vinna í smáatriðum í leik liðsins og í taktikinni og í leikjunum að prófa hluti sem maður vill reyna að framkvæma í sumar og það er svona miklu, miklu nákvæmari að vinna og það setur smá stopp í það núna og við þurfum vonandi að þegar við komumst að stað aftur að þá held ég að við þurfum að fá einhvern smávegis tíma til að undirbúa okkur áfram allan að fá einhverju æfingarleiki áður en að móti byrjar því að maður kannski sér ekki alveg fram á að lengjubikarnum verði haldið áfram eða þannig að við getum fengið æfingarleiki allan og spilað að minnsta kosti 2 leiki áður en Pepsi-deildin byrjar. En eins og planið er í dag þá er, held ég, er þetta ekki viku fyrir mót sem að þessar takmarkanir ætti að renna út, það væri þínum mati þá ógjörningur að hefja móti á réttum tíma? Það væri ekki ógjörningur en ég held að allir þjálfarar myndu vilja fá allan einn leik, jafnvel 2. Þetta er ekki marga auka daga í almanaksárun okkar hérna á Íslandi og við vitum það, það er alltaf þétt spilað. Nú er verið að fresta hugsanlega fyrstu 2 umferðunum bikarkeppnina sem neðri deildin er átt að vera að spila. Pepsi-deildarliðin átt að koma inn á milli umferða 1 og 2 í deildinni og spila bikarleik og úr því verður væntanlega ekki, allan ekki eins og þetta er núna. Þannig að
það þarf að knattspyrnusambandið þarf náttúrulega bara mótstjórn þarf að ja móta nefnd þarf víst að hérna reyna að koma saman þá og leysa þetta mál og þeir munu örugglega gera það og leysa vonandi á góðan hátt í samvinnu við félögin. Mm. Svona bara úr einu í annað meina staðan á þínu liði KR fyrir þetta mót hvernig hefur metið hann? Ég hef verið nokkuð sáttur síðustu vikurnar. Mjög ánægður með hópinn minn. Ég væri alveg til að hafa fleiri leikmenn í hópnum, mm-hmm. 1-2 í viðbót. En þeir sem eru hjá mér eru mjög öflugir strókar. Ég mjög ánægður með þá. Ég er núna á 4. ári með KR-lið og þeir þekkja mig út og inn og ég þekki þá. Og við erum búin að byggja upp ákveðna hluti sem við heldum áfram að vinna með og bæta. En ég væri satt að segja ánægður ef ég geti fengið 1-2 leikmenn og við vitum það allir, við erum búin að leita, við erum búin að skoða uh-huh. en nú höfum við aðalega verið að skoða út fyrir landsteinina því það ekki mikið að hafa hér á Íslandi uh-huh. Eins og staðan allir bundnir og erfitt að eiga við það þannig að uh-huh. mér finnst oft óþægilegt og erfitt að finna leikmenn erlends frá sérstaklega ef við getum ekki tekið það við test núna uh-huh. það tekur, menn þurfur að fara til 5 daga í sótkví það tilherrandi kostnaður með að flytja það heim, setja það sótkví, kíkja svo á það í 2-3 daga, það ert ekki ánægð með leikmannin, það sendur hann heim að þú vilt ekki fá hann. Þannig að það svona smá fórnarnar kostnaður í þessu og við þurfum líka að bara passa okkur líka hvað við setjum peningun okkar í. Og ég hef alltaf verið þeirra skoðunir að ef ég tek útlending þá er þetta leikmann sem á að spila allar leiki, meir og minna. Og því að við höfum ekki efnum því að vera með útlending á einhverjum launum og með húsnæði og annað slíkt sem að, eins og ég segi, tilherrandi kostnaður sem að nýtist síðan ekki vel, þannig að það var miklu betra að vera með íslenska leikmann og einhvern heima tilbúinn eða einhvern sem við eigum í hópnum okkar. Mm. Áttu vona að þið bæti þá við einu með að tveimur áður en á móti byrjar? Það er bara algjörlega óvíst, sko. Mm. Það er ekkit í hendi núna mm. og nú eru takmarkanir og við vitum ekki hvernig við byrjum aftur. Mm. Þannig að það var erfitt að plana það. Ég þarf fyrst að finna þennan leikmann sem ég langar í. Og það er þrautinni þyngra og ég, eins og ég segi, ég vil vanda valið og við höfum oftar en ekki, þú veist, held ég hér á Íslandi, lent í því að fá kannski leikmann sem við erum ekki alveg sátt við. Já. En oft dettu í lukkupottinn og finnum ykkur góðan og það er það sem við erum að vonast eftir að vanda vali, leita vel og lengi og finna það rétta en maður er aldrei viss. Nei. Það er náttúrulega kannski svona staða í fótboltaheiminum núna, maður er að tala við þá sem maður er í stjórnum og það ég sjaldan verið meira framboð af mönnum sem er að reyna að koma sér að hér og þar því að bara knattspyrnu félög út um allan heim hafa náttúrulega verið að berjast við fjárhagserfiðleika, þannig að mikið framboð. Já, ofboðslega mikið og hérna, það detta inn hérna, e-mail og WhatsApp sendingar frá hinum og þessum mönnum út um allan heim sem er að bjóða manni leikmenn og þetta er, maður nennir nú ekki að skoða allt en svona maður þekkir ákveðna menn sem maður treystir kannski fyrir því að senda manni leikmenn en svo koma alls konar gaurar og senda manni líka og stundum kíkja maður á stundum ekki en það er voðalega erfitt að sjá ykkur YouTube myndbönd og velja leikmenn út frá því sko því að þú veist, það geta allir búið til geggjuð myndbönd, sko, líta óbúðslega vel út, sko. Ég geti örugglega hlaðið eitt, sko. Þú geti hlaðið eitt alveg meiri háttar og hérna, það geta það þar. En ef þú fer síðan inn á einhverja leitarsíðu eins og við eigum og búum við það, þá getur fundið heilan leik með viðkomandi leikmanni. Þú getur séð líka bara þegar hann er ekki að spila vel og það er sem við þurfum alltaf að sjá. En það sem séð ekki á vídeo, það er karakter, enginn í leikmanna og hvernig hegða þessi í klefa, hvernig hegða þessi á velli, hvernig hegða þessi þegar velgengur og hvernig hegða þessi þegar illagengur og þetta er alltaf hluti sem þú vilt vita sem þjálfari til að vita hvort þú sitt að fá rétta karakterinn inn í leikmannahópið þinn. Svo leikmannahópur hún segir hann sé svona í það finnsta kannski á marg, kannski þunnur í fyrra líka en hún er búin að missa 3 út og fá 2 inn, hann er svona augljóst að það þyrfti eitthvað púslinn. Er eitthvað komið frá yngri flokkunum sem að nýtist? Já, við náttúrulega erum búin að vera með stráka úr unglingastarfinu okkar undanfarin ári og ég meina Finnur Tómas var seldur núna rétt fyrir mótið og Jói, svona hann Spjarna, eins og hann allir kallaður, Jóhannes, hann náttúrulega var seldur líka. Þannig að þú veist, við erum ofta að missa leikmenn sem við komum snemma inn í okkar meistaraflokk. Núna erum við með Hjalta Sigurðsson sem við höfum lánað til Leiknis undanfarin 2 ár. Og Stefán Árni náttúrulega spilaði slatta fyrir okkur í fyrra, mittist eftir að hafa spilað fyrstu 2 leikina sínum mitt í umbil og misti þar að leiðandi af stórum hluta mótsins og kom aftur inn í restina. Og, en hann er líka mjög efnilegur og hérna, við eigum alltaf ykkur að stráka og við höfum að reyna að gefa hann tækifæri. En það snýstu bara gæðið, þau eru nægilega góður að spila þær, ef ekki þá eru þau á bekknum þá verða nægilega góður og menn þurfa stundum að setja sig við það. Þetta er engin ölmusa. Við erum í þessu til að reyna að vinna og við þurfum að spila bestu leikmönnum og við viljum alltaf reyna að vinna mótið og vera með það nýliða að við getum barist titil. Þannig að
Þannig að þá þarf maður að spila bestu mönnunum og reyna að vera með lið sem samkeppnishæft hæft og getur þá barist þessi hinn, fjögur, fimm, sex lið sem að eiga möguleika á að berjast um titilinn. Mm-hmm. Eruð þið búin að jafna ykkur á blóðugum endalokum Íslandsmótsins í fyrra þar sem að þið voruð í dauðafæri á Evrópusæti gegnum deild og bikar? Eruð þið komnir yfir það? Já, það þýðir ekkert að dvelja of lengi við svoleiðis hluti. Þetta voru bara einhverjar reglur sem voru settar og þeim var framfyllt og við verðum bara að setja okkur við það þó svo okkur hafi þótt að kannski vera dóldið. Ítlaði okkur vegið í því, en við bara líka verðum að líti í eigin barm og gera betur. Við hefum kannski átt að vera ofar í deildinni og hefum átt að kannski fá meira út af einhverju leikjum, en það þýr ekkert að dvelja við svona hluti, bara halda áfram og bara nýtt mót framundan og við þurfum bara að spýta í lófana og reyna að gera betur. Mm. Eruð þið með nægilega sterkt lið til að veita eins og hortir á þetta kannski val einhverja samkeppni í sumar? Já, við erum það alveg pottétt. Við erum með mjög gott lið og ég hef engar áhyggjur. Þetta Íslandsmóti vinnst stundum á því að hafa sem flesta heila lengi og vera ekki með mikil meiðsli og það þarf hlutin þurfa að ganga upp. Þú þarft að hafa smá heppni með þér og þannig virkar þetta. Þú veist, geta liðana munur ekkert gríðarlega mikill. Þó svo að kannski ef menn horfa einhverju á pappíra þá munurinn kannski liggur á því að breiddin hjá Valur eru kannski 20 á vatinu menn sko. Engin spurning, Valur, Breiðablik eru með gríðarlega breidd. FH kannski svipaðar og við kannski hafa lítið meiri breidd en við og Stjarnan með sterkt liði. Ég meina KA er búið að bæta sig góðum leikmönnum og er að fá Elvar Árna aftur tilbaka eftir höfumeiðsl og þannig að þetta eru allt sterkt lið og ég meina hóparnir eru mjög stórir en eins og segja þetta. Krafan alltaf svo sama í Vesturbænum? Já, hún er alltaf svo sama og það breytist ekkert og ég er aldrei búin að standa undir því og ætla mér að gera góða hluti með KR í sumar eins og ég reyni alltaf. Mm-hmm. Komst þér nú á Sonas Bjarna, þetta mistir aðstofamanninn svona rétt í lokin, Bjarna Guðjónsson á dögunum, ertu búin að skrifa undir við Sigurvin Ólafsson? Sko, ég veit það ekki. Þeir eru búin að þetta er langt komið. Við séum við nábar eftir að skrifa undir og ganga frá einhverjum smáatriðum og hann er í fullu starfi hjá mér núna og búin að vera frá því að Bjarni fór og hefur staðið sig mjög vel og þetta er bara einhver fundahöld milli stjórnarmanna og Sigurvins um hvert hlutverk hans innan félags verður, hvort það verið eitthvað meira en bara að vera með mér eða hvort að fá stærra hlutverk og það er bara í góðum farvegi og Sigurvin er alla daga með mér núna og ég lít svo á að hans sé búin að ganga frá sínum málum í raunni þá svo eftir að skrifa undir eitthvað. Nókvæmlega. Takkilega fyrir komuna Rúnar og við ætlum að skreppa í stuttar auglýsingar og já, komum að vörmu spori. Samsung QLED 8K pushes the boundaries of resolution. Step into a whole new world of reality. Samsung setrið Ormsson. Þú stjórnar þig hvað þú kaupir. Við hjálpum þér með hvernig. Netgíró. Volkswagen. Með Íslandsbanka appinu sinnir þú allri helstu bankaþjónustu á einum stað, á einfaldan og öruggan hátt. Góð þjónusta breytir öllu. Íslandsbanki. Myndir þú eftir að bursta og skóla í morgun? Gömm eru hágæða tannvörur. Tannlæknar mæla með gömm tannvörum. Pantaðu allt fyrir heimilið í gegnum netverslun Netto. Fáðu sent eða sótt. Netto. Lægra verð, léttari innkaup. Það fer að sé allir. Húsasmiðja fyrir þig. RB Rúm. Íslensk framleiðsla síðan 1943. rbrum.is. Úrval af skíðafestingum og farangursboxum frá Fabri. Víkuvagnar EHF. 20% afsláttur af Intersand Classic Katasandi. gæludýr.is. Dine Out Iceland er nýja appið í símann þinn. Bókaðu borð eða pantaðu mat með Dine Out Iceland appinu. Dine Out Iceland.
Við erum velkomin aftur á skjánum. Rúna Kristinsson horfin á braut en við ætlum að vinda kvæði okkar í kross á eftir hérna eftir smástund tölum við Birgi Jóhannsson hjá íslenskum toppfótbolta sjónvarpsmálin. Við ætlum að byrja að fara til Ítalíu og ræða við Emil Hallfreðsson sem kominn á skjáin. Emil, það viðrar ágætlega þér í dag með það svona það sem Íslendingar eru kannski að upplifa þessa dagana. Er komið sumar? Það er kannski ekki alveg komið sumar en við erum það er einhverja 20 gráður og fallegt viður í dag. Þannig að það er bara næs. Það vakti athygli í gær bara þið voru að spila paddó og þú með þrumu fleg ykkur þið eru ansi góðu skrið þessa dagana. Já. Við erum á ansi góð róli. Við erum bara búin að eiga gott tímabil og erum eins og staðan í dag erum við efstir með 5 stiga forskot og hérna og 5 leikir eftir. Þannig að það náttúrulega bara búið að vera markmið frá því byrjun að vinna basically deildina því að það gefur beint sæti upp, beint upp í Serie B. Og hérna þetta bara klúbur nokkar Pato er bara vel hérna Já, þeir eru búin að leggja vel í þetta, myndi ég segja með aðra klúpa og hérna, það er bara margt með 1-2-3 að fara beint upp og við segjum, vonum að það heppnist. Meina, þetta erfitt fyrir Íslendinga að fylgjast með þessu deild, hver er styrkleikinn á Sirius hér? Svona þínu mati? Mér sendi eftir liðum, ég held til þess að við mittlið sem við erum núna í, við erum með mjög gott fótballtalið. Ég myndi segja að við myndum plöma okkur nú þegar mjög vel í Serie B. Veit ekki alveg, og veist, ég held til þess að þessi deild sé svona allan að þessi fólk heldur reyma, svona frekar, hún er svona frekar vammetinn myndi ég halda. Og hérna, þetta er bara atvinnumannlega deild og með fullt að góða fótballtamönnum og veist, Ég veit ekki hvað er að setja hana. Ég myndi allan að segja hún væri sterkari en Pepsi í deildin. Já. Að mínu mati. Klálega. Þú ert 36 og þú verður bara með það sem að lesa og sé, þessum klippum sem að sé verið að spila ansi vel á þessu tímabil. Ertu ánægð með ganginn hjá þér sjálfum? Já, bara eins og segja. Ég búin að spila svona flest alla leiki. Ja, 25 eða 26, ég veit ekki. Ég búin að mista nokkrum bara út einhverjum smávöðlega meðslum sem að geta komið upp og svo, hérna, Við erum bara með góðan og flottan hóp og þegar við höfum verið að spila þrjá leiki inn í viku þá hefur maður kannski fengið að hvíla inn á milli og sem bara flott og jú, ég búin að skora nokkuð mörk og hérna bara í góðu standi og bara gaman að vera að spila fótbolta í hverju viku og forundið bara að fá að gera það vitalið. No. Og líka í þessu projekti sem ég í, þú veist, að vera í klúb sem við metna allar að koma upp og með þjálfara sem ég þekki, sem ég var með í mörg ári og Hellas Verona í Serie A og þetta er bara mjög skemmtilegt. Áttu, meina, hvernig eru samningsmálin hjá þér? Áttu vonað að vera þarna næsta ári áfram? Ef við förum upp, þá er ég búin að vera með automatískt eitt ár í viðbót. Þannig að ég var búin að semja þannig að hérna, já, þá að tekið slæginn í Serie B næsta ári. Já. Það er enn skemmtileg, það er bara mjög skemmtileg til. Já, klálega. Það er svona kannski vakti athygli þegar ég fór að hugsa út í nafnið þitt í gær að þú dettur eil út úr íslenska landsliðinu síðasta haust og það hefur lítið verið það rætt. Hefur það verið, hvernig orða maður það rétt, hvernig hefur það pirrað þig að hafa ekki fengið neinar útskýringar eða verið ekki í náðinni þessa síðustu mánuði? Ég datt heila bara út hana fyrir umspilsleikina og hérna Erik hringdi þó í mig og útskýrði náttúrulega ekki að velja mig í það verkefni og ég bara mikla virðingu fyrir því og hérna ég var í verkefninu áður sem voru hvað æfingaleiki um Belgíu í hana deildinni Þjóðadeildinni kom inn á þar en úst, í því verkefni var ég valinn ég var samt Það var einu sinni, var ég varla að byrja á undirbúinnstímabili, var nýkomin eins og hálfs mánaða sumarfrí. Þannig að tímasendingin hérna, maður hefði nú alveg vilja verið í betra form, en hérna, síðan þá er ég bara búin að spila fullt af leikjum og hérna, verið ekki vanlið núna eftir það, þú veist, ég hef bara ekkert hérna, hefur nú ekkert heyrt einu en einu hvað það varðar og Og hérna, ég er alltaf ekki hættur, ég meni, ef þau mun ákveða vel henni, þá finn ég alltaf ekki að kosta mér, það er alltaf heiður að fá að spila á. Og eins og ég segi, þú veist, eftir að hafa verið í landsliðinu ykkur 16 ár, þá hefði maður kannski
búist við að heyra kannski frá Arnari. Ég þekki hann nokkuð vel, sko. Síðan bara ég var lítið strákur. Bara hvort að maður sé inni eða úti eða, þú veist, það hefur verið gaman, sko. Já. Bara að fá að hensi heyri í honum. Og ég meina, má ekki segja að þú sért bara svona, þú veit, bara samast ávast fyrir þrjum, þú veit bara að spila góðan fótbolt og ert í góðu standi, þannig að... Já, ég er bara í, algjörlega, ég er bara í góðu standi, ég er bara að spila reglulega og veist, líklegast í betra standi núna heldur en á sama tíma í fyrra eða fyrir sex mánuðum. Ég meina, það var COVID og engin leikir og... Já. Þannig að hérna, ég er bara í góðu standi, þannig að ég er alltaf hana til ef þið þurfa á mér að halda. Þú eru upplifað góðu og... Alveg hérna... Þú eru upplifað þessa góðu og slæmutum í landsliðinu. Hvernig heldur þú að sé það fyrir hópinn núna að vera í þessari stöðu? Hvað segirðu? Hvernig heldur þú að sé í hópnum núna að vera búin að, eftir þetta tap á móti Armeníu, heldur þú að menn séu langt niðri? Já, ég myndi örugglega halda það. Þetta er örugglega, þetta er klárlega ekki auðvelt. Eftir að við erum búin að vera svolítið sigursæll hópur undanfærin ár og hérna samt sem áður. Mér finnst bara að svolítið leiða til að sjá hvað er svona eitthvað neginn eftir strax eftir tóleiki, hvað er orðin eitthvað neikvæð umræði. Ég held eitthvað neginn að fólk þarf aðeins að átta sig á hlutunum og vera aðeins jákvæðar í garð alls sem er í gangi og hérna, þetta er ekki búið þátt að séu bara búnir tveið leikir. Nákvæmlega. Heyrðu Emil, bara takkilega fyrir að taka símann og bara gangi þessum allra besta og vonandi fljúið upp. Já, takk fyrir það. Vonandi það besta. Nákvæmlega. Við ætlum að eftir skamma stund verður Birgir Jóhannsson inn í spjallið hjá okkur. Heyrðu Birgir, staða efstu deildar voru þetta mikið til umræða á síðasta ásþingi þar sem allar tillögur voru felldar en nú er svona einhver von fyrir því að kannski að breytingar verða á næsta ári. Hvernig horfið þú á stöðuna eftir tilkynninguna í síðustu viku? Já, ég tel svona til það meiri líkur minni að við séum að horfa á nýtt keppnisfyrirkomulag taki gildi á 2022 og það var hérna yfirlýsing frá efstu deildarfélögum sem kom út á síðustu viku. Það sem þau eru öll sammála því að fara þá leið og ég veit að svo umræði reyning gangi hjá félögum í lengjudeildinni og stjórn ITF fundaði mitt þetta og gaf út svona tók undir þessa yfirlýsingu efstu deildarfélag og einbara á nokkur öðrum atriðum sem hafði verið í umræðinni svona milli félag. Muna, þetta skref er mikilvægt og þó kannski sérstaklega ljósi þess að íslenskur toppfótbolti er núna í ferli með sjónvarpssamningan. Já, við teljum það eftir að... Við erum einhver að skýra mynd. Já, og við vildum einmitt, við vorum búin að skoða þetta fram og tilbaka og í samtali við okkar sérfræðinga að þetta fyrirkomalag, þessi svo kallar úrslita keppni, þessi fimm auka leikir milli top 6 leiðana og fimm auka leikir hjá bottom 6, að þetta myndi auka vergildi sjónvarpssamninganna og við erum náttúrulega nýbúna að senda fyrir okkur þau gögn og þau mál eru í vinnslu og við töldum þetta bara vera auka líkurnar að fá á styrkja mótið og fá hærri greiðslu fyrir sjónvarpssettin. Mm-hmm. Hver er staðan á þessum sjónvarpssamninginu og þeir eru búin að vera í einhverjum ferli með hann? Hvenær má fólk vænta niðurstöðu í þessu máli sem getur orðið ansi stórt fyrir hreyfinguna ef það kemur vel út? Við gefum okkur nú þannig 3 vikur, eins og ég segi, við sendum út gögnin núna í síðustu viku og við gefum okkur 3 vikur til þess að gefa þeim aðalum sem hafa áhuga að skoða þetta og mynda sér skoðun á þessu og við munum taka við tilbúum til 16. apríl en ferli sjálft munum örgulega taka svona 2-3 mánuði að vinna í gegnum þetta allt saman. Þetta eru margar nýjungar og margt nýtt í þessu. Þannig að þetta er stórt og mikið ferli. Menna, er þetta, það horfum við svona utanáfrá að sé mikill áhugi fyrir þessum pakka sem er að bjóða upp á það, ekki bara þessi innlendu aðra heldur sjáum við eða bara erlenda risa að reyna að búa sér til plássinn á markanum, en það lítur að það er ansið mikill áhugi það ekki? Jú, hann er það og eins og ég segi, við erum kannski líka svolítið að reyna að fara nýja leið, að vera með svona fara nær þessi stafrænnu tækni sem er í gangi í dag og það má kannski líka segja að
við erum svolítið að leggja spilin í hendurnar á þeim aðlum sem bjóði réttin að koma fram með sína tilhugur og hugmyndir. Við erum ekki sérfræðingi í þessum málum, þannig við erum svolítið að kalla eftir því hvernig þeir aðlar hafa, hvernig þeir sjáta fyrir sér. Áttu vona að þetta verði mikil búbót fyrir félögin þegar þeir eru verið búin að klára þetta? Já, það er stefnan og það er vonin. Annað sem þið standið í stafni fyrir þessa dagana er þær takmarkanir sem íþróttafélögin búa við. Hversu bagalegt það fyrir íþróttafólki okkar í fremstu röð að vera í þessari stöðu oft á ári? Hún ekki góð og það sem kannski trublar okkur að einhvern allir settur undir sama hatt. Við sjáum það að efstu deildirnar í fótbolta eru að velta 2,5-3 milljörðum. Og þetta eru umtalsverðir fjármunir í húfi og fjárhagslegar skuldbindingar hjá félögunum, bæði við rétthafa, leikmenn og þjálfara og fleiri. Þannig að þetta atvinnugrein og við þurfum að tryggja það að hún fari ekki alltaf bara í stopp við ég ætla ekki að segja minnsta tilefni, alls ekki. Þetta náttúrulega heimsfaraldur eins og allir þekkja. En við erum svona vinni því að reyna að koma efstu deildum aftur aftur á æfingar. Og liðin okkar eru að fara að keppa í Evrópukeppni í sumar, þannig að þau séu kannski á jafnréttis grundvelli því að út allan heim fá þessi lið að æfa áfram. Já, og meina, við sáum það í fyrra líka að félögin fengu að æfa og spila. En við vorum kannski ofta stoppuð heldur en aðrir, þannig að þetta búið að vera svolítið erfitt. Við þökkum fyrir áhorf í kvöld og minnum á landsleiki Íslands annað kvöld. Boltinn heldur áfram að rúlla og við sjáumst aftur að vikuliðin.